Online Manipuri ayuki pau miyeng tabiro pumnamang putoy lai shramna khurumjari ahanbada maruiba pau etta yai khuma news tagila khotjarake tampaki mafam kharada faspa amuk hana thamjilakpa yana leire mamang chehigi me ahumdagi tholakhiba kanglupki irang asina maram oiraga nongmai sijinnabagi chang wangkhalakpa amadi tampaki mafam singda thowaningdaba thogdo wathok sing thokpagi chang hengalakpana maram oiraga tampaki mafam kharada Armed Forces Special Power Act afaspa amuk hana thamlakpa yana leire haina thazaba yaba pawgi likhun amana khangalagli lagliba September 30 asida Manipura faspa chatnabagi matam loibana maram oiraga Manipur amadi Bharat Sarkar ga wari sanaduna faspa thambagi jaga sing nauna amuk khannagadawi tarpa data bablu loitong bamna miyamda sengdok warol thamlagli chaliba tha asigi tang kulhumdoida miyo yangkhai muk laktuna yumgi miyo singda threaten toramba amadi maitai lipul ml na yumfam yaudaba aranba charge kaya tawbada natana maha kachanminariba miyo sing fawba warning tawbagi video social media platform da viral oirakhiba adugi matangda bablu loitong bamna khuyekpi na miyamda sengdok warol thamlagli chero asina makha taraduna hai decade ahungi mamangdagi hauna human right defender ama oina thabak thoram kaya tawduna lagli Manipur da lairiba communities khudingmak ka santi laina laiminaba pamba misak amani kuki militant singa karigumba hiram amatada maha ka financial transactions Yatkhre Leite Kuki singdagi paisa fange haiba asisu aranba wafamni maitai lipungi press conference ta PDF women wing commander ni hariba mistress Maya Khemon asi Norway citizen Burma Buddhist ni mahak Chin amadi Christian nate mahaki visa gi matam hendok na laitharubagi charge ta Imphal jail da leirakhibani mahaki mathakta atopa charge amata leite loina na Manipur Maitai Association Bangalore na Peace Initiative program ama sille haibagi matangda mahak knowledge karimata leite haina su cherol aduda palli makha darakpada Manipur Maitai Association Bangalore MMAB na Peace Initiative program Punkhiba Leite choliba thasigi tangkun gani thoida Maitai dipul ML na thadorpo press statement amagi matung ina Manipur Maitai Association Bangalore MMAB na Peace Initiative program ama sille haribasi MMAB ga hiram amatada mari leina de haina fongdok rakre Maitai community gi marakta singsep thaduna aranba information pisenduna Maitai buming chathina ba honarakli basi MMAB na khangdaba natte aikhoi masel gi marakta misunderstanding lairibasi punna phamina duna wakhal taminaraba matung punna thabak tawminaduna ima laibak Manipur gi damakta lantheng minasi MMAB na Tauzariba thabak thoram sing asi Maitai lipul ML leadership sing na khanglakpa matamda thagatpa soidna fongdok pirakani aranba pau piriba sing asi nakal amada thamkhraga MMAB amadi worldwide chaminariba luf singa ikoi masel amato oina punsenduna Maitai community bu amato oina punsen bahai basi MMAB gi pandam amani haina MMAB na thadorok cherol amana khanghalagli Indigenous Travel Leaders Forum ITLF na Kuki Jo Miyam September 26 tagi 30 fawba makhoi gi khul amadi area lanthok tu na chatanaba ITLF yaw na Kuki luf kaya na khangankre ITLF ki cherol amana haribana September 26 tagi 30 fawba gi matamasida Kuki Jo singna khundariba lamgi sarukta athing mathamduna mi amata changwa amasung thokpa yahaloi September 27 tagi 29 fawba Kuki Jo area da lairiba school institution amasung office pumna makthonglon gadabani September 28 da emergency service medical fair water amadi media natana total shutdown tawgani matamasida village volunteer khudingmak amadi Kuki Jo miyam khudingmak mitna singna laibiu private amasung government yauna medical team amadi ambulance sing September 26 tagi 29 fawba mathau pangthok na basem saduna laigadabani ITLF na hariba wafam sing asi Kuki Jo miyam na sungsoi soidana ngak na chatkadabani hariba matamasida Kuki Jo sing na khundaba mafam da lairiba district security personnel state amadi central yauna security force ki mipung khudingmak mitna singna laiduna mapandagi attack chatharaknaba hotnaba khudingmak ngakthoknaba sem sagadabani cherol asina makha taraduna Manipur Sarkar na advance oiba MMG MK2A1 nongmai election bagaloina na security advisor Kuldip Singhana September 28 da achoba attack ama chatharakpa yai haina fongdok palaikre masigi matung arambai tengol gilu chingba korongan ba khumana social media da post amada September 28 khorang na ngairi haina thagalakhi hariba mayam sing asi yengluraga Kuki Jo area da attack chathanaba sem sare haiba asi mayek sengle mamangda Manipur Sarkar na Jiribam da Kuki Jo militant chani rom sangsilakre haina hek lauthokhibaga Jiribam da leiba Kuki Jo khulsinda landarakhi maram asina handang Myanmar dagi Kuki militant chamapan Manipur da sangsilakre haina fongdokliba si Kuki Jo gi mathakta attack ama chathaba yanaba aranba pau sandokpani hairi Kuki in Peace Southern Hills na September 28 asi mikup nahum singna leinaba advisory issue tawkre numit asida Mitai militant group amasung arambai tengol na Kuki Jo miyam da attack chatharakpa yai haina
फोंदोखरे अमरमद कुकी मिलिटेंट चमापन लोम स्टेट असिदा संगसिलखरे अमसुंग मैतै सिंगदे अटैक चथनब थौरांग तौरे हाइरिबसे अरानबा पाउनी था कयागी ममांग सोसिगुम चप मानत नबा तोंगा संदोक लेखरे कुकी मिलिटेंट चनी जिरिबा मितै सिंगदे अटैक तौनब संगसिलखरे हाइना संदोक लेखरबनी हाइरि जोमी काउंसिल की माइकैदगी सेप्टेम्बर 28 द कुकी इनपी मणिपुर न टोटल शटडाउन अमा लाउथोलिबा असिदा जोमी काउंसिल न सगवतकनी जो सिंगना खुंदाबा मफम खुदिमक्ता सेप्टेम्बर 28 द शटडाउन तौगनी जोमी काउंसिल की माइकैदगी कॉन्स्टिट्यूएंट बॉडी सिंग अमदी फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन सिंगना सेप्टेम्बर 28 की शटडाउन असी गांगना चटपियो जोमी सिंगना खुंदाबा मफम सिंगदा लैबा मिपुम खुदिमक्ना मिटना सिंगना लैगदबनी हाइरि मखा तारकपा अपडेट कोम खोल सिंगदा सकंगदबा सिंग चंगलकपदा फेडरेशन ऑफ हाउमी द पाउ पीबा हाइना यानाखरे कोम खोल की लुचिंगबा सिंगा फेडरेशन ऑफ हाउमी नाकलनी की मरकता मिफम पांगथोक्तुना कोम खोल सिंग मसक खंगदबा मियोय सिंग मैतै द अटैक चथबा याय हाइना चिंगनबा मियोय सिंग चंगलकपा मतमदा मांगजौना फेडरेशन ऑफ हाउमी द कोम खुंजा सिंगना पाउ पीबा हाइबा वाफम यानाखरे थासिगे कुनगनी थोयगी नुमिदांग द लितान कोम एरिया दगी मसिगे कोइबदा खुंदारिबा मैतै खोल सिंगदा लंदारखरबा मतुंग फेडरेशन ऑफ हाउमी की लुचिंगबा सिंगना कोम खोल की हेडमैन सिंगी मिफम पांगथोकी ngarang सेप्टेम्बर 19 अयुक पुंग 13 मखाई ताबदा फेडरेशन ऑफ हाउमी की हेडक्वार्टर द मिफम पांगथोक्तुना लितान कोम विलेज की हेडमैन मांगते अमु कोम अमसुंग सरतो सरत कोम अमसुंग एम इमानुएल कोम सरुग यादुना मिफम अमा पांगथोक्तुना नाकल अनि की मरकता यानाबा वफम सिंग द कुयेक पिनखी मिफम अदुदा लितान कोम विलेज की हेडमैन अमदि मियुत सिंगी माइकैदगी थासी कुनगनी थोयगी थौदो अदुबु अकनबा मओंग द कंडेम तौखी अमदि लितान कोम विलेज ता मसक खंगदबा मियोय सिंग मिसक्रेन सिंग चंगलकलबदी मांगजौना फेडरेशन ऑफ हाउमी द पाउ पीबा करिगुमा पाउ पीदबा तारबदी मतुंग तारकपदा पिरकपा पेनाल्टी खुदिंगमा लितान विलेज की खुंजा सिंगना लौबा हाइनसु यानखी करिगुमा खुंजा सिंगी मरकता टेरर एक मैतै द लंदाबा चथब यौरंबा थेंगनरबदी मियोय दुगी मथक्ता विलेज अथॉरिटी ना कनबा एक्शन लौखटपा अमदी मखा ताना टेरर एक चथरमलबदी मियोय अदु खुलदगी तानथोकपा हाइनसु यानखी मखा ताना ngasisu अयुक पुंग 13 मखाई ताबदा फेडरेशन ऑफ हाउमी की मयाय लोइसंगदा टॉन्सेल खुल्ले टॉन्सेल तंपाक अमदी महौ तेरा कोम विलेज की हेडमैन अमदी मियुत सिंग सरुक यादुना अथुबा मिफम अमा पांगथोक्तुना वारेप सिंग लौकी मिफम असिना थासिगी कुनिंगनी थोइदा चथरकिबा अटैक अदुबु अकनबा मओंगदा कंडेम तौबगा लोइनेना हारिबा खुलसिंग असिदा मतुंग तारकपदा मसक खंगदबा मियोय सिंग मिसक्रेन चंगलकलबदी फेडरेशन ऑफ हाउमी द पाउ पीबा करिगुमा पीदबा तारबदी मतुंग तारकपदा पिरकपा पेनाल्टी खुन्ना याना पुजाबा हाइना यानाकी लोइनेना खुंजा सिंगी मरकता मितै दलंदा चथबगी थबकता यौरम थेंगनरबदी मियोय अदुगी मथक्ता विलेज अथॉरिटी ना कनबा एक्शन लोखटपा अमदी मतुंग दसु मखा ताना टेरर की थबक चथरगलबदी मियोय अदु खुलदगी तानथोकपा हाइनसु यानाकी